Ann Griffiths. Dyma dolfa'r fach, catref Ann Griffiths. Dyma llwybr Ann Griffiths. Y llwybr yn dilyn yr afon I Pontrobert. Roedd Ann Griffiths yn cerdded y llwybr bob dydd Sul I gapel John Hughes yn Pontrobert. Mae'r llwybr yma yn enwog bellach llwybr Ann Griffiths. Dyma Ann yn cyrraedd capel John Hughes. Dyma John Hughes, y prygethwr gorau yn Cymru. Roedd Ann Griffiths yn dysgu llawer am y Beibl drwy'r rando ar John Hughes.